36 сыллаахха Чурапчы Хадаар нэһилиэгэр Харытыанаптар диэн ыалга иккис кэргэнтэн иккис иккис оҕобун. Аҕабыт маҥнайгы кэргэниттэн 5-6 дуу оҕолоох огдообо киһиэхэ ийэм Төлөй дьахтара Симиринникиэптэр сыдьааннара ол 5-6 оҕолоох огдообо киһиэхэ кэргэн кэлбит мин аҕабар. Ол онтон хаста да оҕоломмута. Онтон икки кыыс биһиги хаалбыппыт бииргэ төрөөбүт Марууса диэн икки сыл аҕа эдьиийдээх этим. Кэнники ол эдьиийим эрдэ ыарыһах буолан сөтөл ыарыы булан 17 аҕыс сааһыгар олохтон барбыта. Мин онтон соҕотоҕун хаалбытым. Детдомҥа олорбутум. Миигин оттон сүдүн 89 сыллаахха детдомҥа биэрбиттэрэ. Уонна Дириҥ детдомугар киирэн олорон биэһэн түөрт сыллаахха дылы олорбутум. Үөрэхпэр мөлтөх этим, наар хаалан идэлээх этим. Үөрэҕи ылбат быһыым оттон туохтаах хааллаҕа дии. Онон Онтон биэһэн түөрт сыллаахха детдомтан таххыбытым, таһаарбыттара 97 саастаах киһи таххар буоллаҕым. Ону сэттискэ үөрэнэ сылдьан күһүҥҥүлээх ону бу Даайа эдьиийбин ээ ийэбин кытта бииргэ төрөөбүт дьахтары Дьонтон истэн сурук ыытаммын ыл диэммин манна көрдөһүү ыыппытым. Онно ол эпэхуун быһыытынан кини ылабын диэн детдомтан манна ол баспытааталым аҕалан туттарбыта. Бэйэм түөрт сыллаахха сайын этэ. Оччолорго Чурапчылар Ярославскай уулуссаҕа түһэр ыаллардаах этилэр. Онно маҥнай куораты көрөрбөр чуурка муосталаах этэ бу уулуссата. Ону торгуй оскуола оруобуна утары турар этэ. Онно биир бииргэ детдомҥа олорбут уолум эмиэ дьиэлэнэ сылдьа училищеҕа туттара сылдьан баар этэ. Ону кытта уулуссаны нэһиилэ туорааммыт торгуй оскуоланы киирэн көрөн таххыбыт. Аан маҥнай ол куоракка киирэн баран дьэ оннук саҕаламмыта. Онтон ыраах баҕайы сатыы охсуһарга наар мас тротуар күөрэ-лаҥкы барбыт. Онон ханнык эрэ Бэдиинискэй уулусса диэҥҥэ бу Намҥа тахсар таачыкалар оччолорго таксилар сылдьар этилэр эбиттэр. Онно хас да күн уочараттааммыт диэн курусу таксига олордон ол баспытааталбыт аҕалбыта. Өттө өссө ол өрүһү туораан айаннаан иһэммит Каачарга аһаҕас халлаан анныгар Каачарга олорон өссө Суоттуга таарыйан ааспыт оҕо баспытаалы онно детдом оҕолорун эмиэ аҕалбыта. Онно ол катерга мин олоро хаалбытым ким да суох катер аһаҕас таһаҕас эҥин баар быһыылаата билбэт оччо-бачча өйдөөбөтүм. Онтон ол туорааммыт дьэ ол Даркылаахха түһэммит сатыы ол түһэр сирбитигэр барыта оччолорго аатырыы сылдьыы барыта күөрэ-лаҥкы муоста эбит этэ. Ону кэлэммин ол дьэ туохтаатаҕын. Ону ол тиэрдэн аҕалааччы баспытаатал киһи баар этэ. Ол манна дьэ ол таксига таксига олороммут дьэ Намҥа буор оччолорго суол оҥоһулла илик бүтүннүү бурҕайан олорор. Дьабырааны түстүү манна кэлэн ити эргэ маҕаһыын баар дии былаас маҕаһыына ол таһыгар наар тохтууллар эбит этэ онно кэлэммит дьэ бурҕас гына олоро буор да буор үрдүбүтү бүтүннүү бурҕайан олорор онтон түһэммит дьэ ыйытам ол ыалбытын ыйытаммыт бэттэх этибит онно оччолорго эдьиийим аах ити ким Уһун Уйбааннаах дьиэлэрин таһыгар кыра дьиэ баар этэ, балаҕан курдук халҕааһыннаах уонна кыра туохтаах. Оннук дьиэҕэ симиллэн икки дьугаах буолан олороллор эбит. Онно тиийэн кэллибит, киирдибит. Эдьиийбин хаҥа көрөр буоллаҕым дии, оччолорго эдэрчи дьахтар эбит, үчүгэй баҕайы көрүҥнээх дьахтар быһыыта-таһаата көрдөхпүнэ үчүгэй баҕайы арай кулгааҕын иһигэр наар баата иһимэ сылдьан ону атыҥырыы көрдүм мин, сөбүлээбэтим. Ону ким Оконешников Настаа бокуонньук балта Боойуу кыыһа ол эдьиийгэ иитиллэ сылдьар эбит Настаа диэн баар этэ Бөтүрүөбэ Настаа. Ону кытта дьэ кэлэн бодоруһа түстээхпит дии икки кыыс көрсүстүбүт. Онно дьэ ол биир тимир ороҥ маннык турар онно Настаалыын хоонньоһо бу диэки ол эмээхин сытар кыра хос туомна онно эдьиийим аах сытар. Оннук быыкайкаан дьиэ оннук симиллэн олорон кэлбиппит. Аны дьэ туохтаах буолуохпун ими ара детдомтан аҕалбыт мас холбуйалаах этим онтуобар ол аҕыйах уларыта таҥаһым миҥин баар этэ уонна туох да суоҕа ону ол эдьиийбэр эдьиийим сарсыҥҥы күнүгэр бэйэтин туохтаах иистэнньэн эмээхин үчүгэй баҕайы Ара миэхэ сөптөөх ырбаахы тигэн биэрдэ. Ол тигэн биэрбитин кэннэ дьэ ол Наспуоҕа Настаалыын маҕаһыыҥҥа баран онно тугу эрэ то продукты ылбыппыт быһыылааҕа. Дьэ оннук олорбуппут. Оттон кэнники күһүн ол дьэ ол бириэмэ ким Ырдаанап холкуос диэн онно ыччата да аҕыйах ким аҕыйах уолат кыргыттар кэлэн дьэ саҥа кыыс кэлбит диэн билсистилэр кэлэн киэһэ Онтон кэнники билсиһэммит ити ол Носпуот аһыттан бу Бартыһааҥҥа тиийэ күһүн иккис сылбын ол Бартыһааҥҥа сэттис кылааска үөрэнэ буоллум. Инньэ гынаммын ол бу мантан дьэ Носпуоттан түмүллэн 5-6 оҕо кытыар күһүн тымныы түһүөр дылы сатыы арыы киитинэн оскуолаҕа барар этибит. Ол онно кытта оҕолору кытта билсибитим. Онно ити Овчинников Степан диэн бэрэссэдээтэл эбит этэ. Ол кыыһа баар этэ Овчинникова Люся диэн. Олор диэн миигин илдьэ оскуолаҕа бардахпыт дии Аны сэттис кылааска дьэ киирэн олордубут онно элбэх соҕуспут биир кылассабыаппыт. Хайалара этэ умнан биспиттэр. Мария Васильевна этэ туустаах дуу быһыылааҕа. Онно ким это Каин, Оконешников Каин, эн Балбаара эн ийэн Балбаара уонна Үөдэйтэн хас да уол кыыс буолан бииргэ уонна ол Овчинникова Люшабыт баһылыкпыт ону буолан үөрэннибит икки хос үөрэнним онно Тибиэһэн түөрт сыллаах күһүнүгэр онтон биэһэн биэс сыллаах хаһаас оскуолабытын син түмүктээтибит быһыылаах. Иннокентий Максимович диэн физрук учуутал баар этэ. Ол туохтааны ыспартыкыйаата диэн аатыран туохта онно туохха эрэ эмиэ үҥкүүлээбит хайаабыт буоламмыт кыттыбыппыт оройуоҥҥа баран саҥа оччолорго ити оскуола таһыгар Хаҥа ыстатыйан буолан эрэр этэ итиннэ ити этээстээхтэр оччолорго суох этилэр Онно ол ыстатыйаҥҥа дьэ кэнсиэр көрдөрөн онно сылдьан баран үргүччү ыһыахтаан баран кэллибит быһыылааҕа дьэ умнан да биспиппин. Ол сылдьан Оччолорго баттахпын икки аҥы өрүнэ сылдьар эдэр эдэр буоллаҕым. Ол сылдьан ити Бөтүрүөбэ Суонньаны көрүстүбүт, эмиэ соҕотоҕо сылдьар эбит. Ону хомустаах Уолаттара батыһа сылдьаллар эбит. Ону кытта бустуһаммыт дьэ ол ыһыахтыы сылдьаммыт кэлэн ханна эрэ чугас соҕус олорор эбит ийэтэ эмээхин баара онно кэлэн чэйдээбиппит. Оттон ыла Суонньалыын дьэ бииргэ сылдьаммыт бу Ыһыахпытын түмүктээн манна кэллэхпит дии. Онтон кэлэн дьэ үөрэх эҥин туһунан олох толкуй суох буолла. Үөрэнэ туһунан үөрэниэхпин баҕарбатым. Инньэ гынаммын холкуоска үргүччү ону-маны маннай окко сырыттым, ыһыыга сырыттым. Онтон күһүн кэлэн сүөһү көрүүтүгэр хотоҥҥо сүөһү көрүүтүгэр үлэлээтим дояркалаатым. Онно ити ким Костакыыныма Маайа саҥа эмиэ эдэр пиэрмэҕэ үлэлии сылдьар этэ. Маайа уонна Бадьаканова Маайа диэн баар этэ. Дьэ оннук элбэх этэ эбит. Онон ити саҥа пиэрмэ аһыллыбыта онно дьэ үрдүгэр даҥын иҥин эрдэттэн оҥостон үлэлээн хомсомуоллар субботниктаан киллэрбиттэрэ ол хотоҥҥо ону киирэн дьэ үлэлээтибит үлэлээбитим Онтон сайын окко сырыттым Онно быстах-быстах үлэлэргэ үлэлээн хайаан баран хойуу холкуос бөтөҥсүйбүтэ, холкуос буолбута. Үөдэйдэри кытта холбоһон ол буккуһуутугар аны онно эмиэ үлэлээбит буолан баран Лаборанынан совхозка лаборанынан ананным. Онно совхозка манна дьэ 63 сылга дылы лабораннаан бараммын собуоттан направление ыламмын биэһэн түөрт сыллаахха ол маастар курсугар үөрэнэ баран хаалла. Кыргыттартан истэммин. Онно баран биир сыл үөрэнэн кэлбитим. Онтон ыла ол маҥнай ол Бартыһааҥҥа сайын быстах үлэҕэ үлэ собо үүт аһыллыбыта онно үлэлээбитим онтон күһүнүгэр модукка маастарынан ыыттылар арыы оҥоро собуокка кыыһым кыра дьассаакка сырытта аргым онно биир ыалга дьукаах олорбутум онно сылдьан дьэ үлэлээн бараммын эмиэ нөҥүө сылыгар бириэмэ бүтэн срокпут бүтэн манна кэлбитим холкуоспар төттөрү үлэлээтим бачча эмиэ быстах-остох үлэлэргэ сылдьан бараммын маастар куустугар Түннүк анныгар собуоттар түннүк анныгар тахсан наар сайылыыр этибит ньирэй көрөөччүлэри кытта. Ньирэй көрөөччүлэр элбэх баҕайы этилэр, элбэх баҕайы ньирэй. Хара эбэҕэ ыанньык сүөһү турар этэ, ону эдэр ыччат үлэлиир. Өссө Тумул диэн сайылыкка эмиэ сайылыыллар этэ, Көдьүгэҥҥэ эмиэ сайылыыллар этэ. Онно эмиэ Ол собуот туохха лаборанныы сылдьаммыт онно дьэ үлэлэһэн сылдьан бараммын ол собуот үөрэҕэр барбытым. Оттон кэлэн баран ол ити Үөдэйинэн Үөдэйгэ эмиэ арыы собуотугар үлэлээн бараммын 67 сыллаах Евгения Чолоруга аармыйаҕа сылдьа таксига Онно маны кэлбитин кэннэ манна дьэ көһөн таххаммыт манна олорон бу собуоппутугар үлэлээн эмиэ Хайырыкка көһөр этибит ол саҕана эмиэ хас да сыл Хайырыкка собуот үлэлээн бараммыт Бу саҥа собуот аһыллыбыта ити улахан дии оччолорго улахан бөҕө үчүгэй бөҕө. Онно дьэ маастарынан үлэлээн пенсияҕа тахсыахпар дылы үлэлээбитим собуоппар. Отучча сыл үлэлээн сүүрбэттэ да сыл маастарынан үлэлээн пенсияҕа тахсыбытым. Араас суоппардар бөҕөтө кэлэн үүт үүт таһаллар буолла, үс отделение үүт бөҕө. Аны сайылыкка таххаллар Күөнэхтэн, Томбастан, Үөдэй Томбаһыттан тиийэ үүт аҕалаллар суоппардар дьэ. Ону кэлэн ити Собуокка дьэ уочараттаах ыстакаатаатаххарга уочарат бөҕө буолара. Онтон үргүчү халбыыр үүттэрин тиэйэн ньирэйдэргэ илдьэллэр. Оннук төттөрү-таары дьэ үлэлээн. Ото собуоппутугар буоллаҕына оһох оттооччу хачагаар маҥнай ити Эдириэп Бааска. Эдириэп ким этэй? Бааска. Баһылай Баһылай Бааска үлэлии сылдьыбыта. Баһылай хачыгаардаан эмиэ араас хас да сыл үлэлээбитэ. Ол быыһыгар дьэ собуоппут аны Туох эрэ дьэ тоҥорор тэрил аҕаланнар туруоланнар ким Оконешников Бааска эмиэ манна кэлээт да хачыгаардыы сылдьыбыта собуокка. Ол сылдьан дьэ туох ол Холодильнай установкаҕа ханна эрэ баран курска үөрэнэн кэлэн холодильнай установкалары да үлэлэппитэ тымныы. Ону сүөгэйбит үргүчү оргуйан түһэр уонна үргүчү дьэ хойутуллар буккуллар уопсай иһиттэргэ түһэр. Улахан баҕайы тааҥка диэн туһаҕа буочукаҕа дьэ үүппүт кутуллар, онтон дьэ бу турба устун эппэрээтэргэ түһэр, онтон дьэ сүөгэйбит туспа түһэр, халбыыр дьэ туспа түһэр, оннук дьэ үлэлиир этибит. Онно дьэ түүннэри-күннэри Үлэ бөҕө, үүт бөҕө кэлэр, Хамаҕаттаттан тиийэ аҕалаллар этэ. Центральный собуот алланнаҕына эҥин онон түүннэри-күннэри дьэ сэппэрээтэр сууйартан икки муоста сууйартан икки оппот Үчүгэйбитин буолла бөчүөҥҥэ сүүрдэн таһаараммыт подвал баар. Онно илдьэммит аны угабыт онтуобут уу бөҕө ууну кэһэ сылдьар. Онно олордон дьэ хойутан баран куоратта дьэ массыына таххан ылар исписээн. Аны ол подвалтан таһаараммыт дьэ бөтүөннэрбитин бэчээттээн баайан хайаан дьэ куоракка ыытар этибит. Онно куоракка үүппүт сүөгэйбит бара турбута. Сөп, дьэ бу туох тикпиккин дии? Чаппара. Бу. Тимирэ буоллаҕына? Тимирин бааҥканан Бааҥка тугунан Бэйэн специально маннык тимир халыып курдук оҥорон баран онон саайталаан бу оҥорбутум. Оттон бу тугун Халыып курдук. хайаҕастаабыт иһин эбиккин дии? Ото хайаҕаһын Эмиэ тимиринэн да. тугунан тоһоҕонон эбэтэр иннэнэ буду дьөлө анньан икки өттүнэн анан туоҕун игиилээн аалан Синньэтэн баран гына. тигэр буоллаан дии. Сөп. Наһаа үчүгэй оҥоһук бу. Былыр буоллаа дии. Былыр буоллаа. Дьон тугайы билигин бу туот даҕаны олох саамай күндү курдук көстөр. Маны да сиэннэргэ барар буоллаа дии. Ото итинник ити аҕыйаа таппараах уонна ити тигэммин онон эрэ Кэргэҥҥин хайдах ханна көрсүбүккүнүй, хайдах билсибиккитий? Кими? Кэргэҥҥинээн. Ээ ол Аа, ону кэпсээ. Холкуос аҕаттан билсэр этибит. Оттон таах табаарыстыы уонна хотоҥҥо сүөһү хатааччынан үлэлии сылдьыбыта. Онно от киллэрээччи иҥин оннук сиэнньэ оччолорго эдэр буолла оҕо. Мин буола арыый саастаах киниттэн аҕа этим биэс сыл. Онон ол дьэ оннук сылдьан бары кыргыттар хас да кыыс бииргэ олорон бииргэ сылдьан кулуупка да киэһэ аайы Ити саҥа кулууп тутуллубут уонна киэһэ аайы биэчэргэ барабыт диэн. Биэчэр диэн булуо дуо, эрэпэтииссийэ эҥин диэн туох барыта буолар этэ. Онно ыччаттан наар сылдьар этим. Ону ол ити собуот дьиэтин таһыгар ыалга олорон онтон дьэ үргүччү онно аргыстаһан баран сылдьар этибит. Онно сылдьан ол табаарыстаһарбын. Оттон манна кэлэргэр таҥара дьиэтэ баар этэ дуу? Ээ, мин кэлэрбэр бу таҥара дьиэтэ баар этэ, үчүгэй баҕайы. Онно дьэ саас уу кэлиитигэр иҥин тахсан таҥара дьиэтин үрдүттэн ууну көрөҕүн үөдэйдии. Олох сплошной 64 сыллаахха олох улахан уу кэлбитэ, онно олох муостаны таһыйбыта, олох ити анньыспыта олох кытыытыгар дылы ылбыта улахан уу үөдэйдэр олох түүннэри көһөннөр алдьархай араллаан бөҕө буолбута улахан уу кэлбитэ онно онно бу күөллэр итиннэ арыы тииккэ барыыга ити кыра Уу баар буолта, итиннэ барыта буду сплошной уу ылбыта. Онно арыы тииккэ өссө оччолорго сүөһү көрөөччүлэр бааллар этэ пиэрмэ. Онтон үүт таһаллар бөтүөнүнэн дьэ оҥосоҕо ууран бэттэх аҕалаллар төттөрү. Оннук матайданан дьэ манна хобуокка аҕалан үүттэрин Бөтүөннэ туттар дьэ. Бөтүөммүт аны водогренная коробка диэн тоҕус бөтүөн уурар маны аллара турар буочака баах. Дьэ ол ону анныттан оттоҕун, оччоҕуна уута сылыйар, онон уу сылыйдаҕына оргутан дьэ ол үүппүтүн, сүөгэйбитин ону оргутан дьэ матайдаан. Дьаабылаһан үлэ бөҕө. Ону сэппэрээтэрбит оччолорго кыра биир тыһыынчалаах диэн эремиэнинэн барар буолду. Онтубут эремиэммит быстан хаалар игин гына алдьаныыта кээһэниитэ элбэх. Уонна элбэх үүккэ түргэнник киттириэ оттотугар Тохтотон ылан дьэ аны ону сэппэрээтэргэ сууйаҕын, ыраастыыгын. Ол кэнниттэн дьэ биирдэ эмиэ хаҥаттан үлэлэтэ. Онно ити кыһыл муннугу хаҥа туппуттара. Онно дояркалар үүттэри туттараллар. Онно халбыы үүт түһэр үргүччү. Матай бөҕө оһохтоох этэ, ону оттоллор кыһыл муннук. Онно пиэрмэ кэлэннэр дьэ үүттэрин туттараннар киһи сүөһү элбэх кэлээччи барааччы. Хас буолан үлэлээбиккитий хобуокка Аныс? Хаһыа этигитий хобуокка? Хас эн соҕотох этиҥ дуу? Хаскытый? Осучча сыл үлэлээбитим. Хас киһи буолан үлэлээбиккитий хобуокка? Хас киһи? Ээ, биир рабочай лабараан оннук көрөллөр этэ. Ээ, аҕыйах эбиккитчи. Онно тоҕо ити бу улахан собуокка суоппардарбытын иҥин бөтүөн иҥин таһыытыгар иҥин дьэ көмөлөһүннэрэр этибит. Суоп молоко уоппардарын ааттарын ааттарын өйдүүгүн дуу? Ээ, молоко уоппардара диэн элбэхтэр этэ. Үөдэйтэн ким Алтай. Ээбэрэстэп Костя Костякыын диэн баар этэ, ол биригэдьиирдэрэ, суоппардар биригэдьиирдэрэ Партаһааттан уонна Эверестэп ким Уйбаан Матвеевич эмиэ Үөдэй уонна бу Партаһаантан Москвитин Бааска эмиэ суоппар уонна ким Арамаан Сэлээтин Арамаан Сэлээтин Арамаан эмиэ суоппар дьэ бары үүт таһаллар холбу-солбук уонна эти элбэхтэр этэ маннааҕы уоппарда үлэлии сылдьыбыттара то мин да уолум үлэлии сылдьыбыта Сиипсэп Коля да үлэлии сылдьыбыта молокуоҕа Петров Петя диэн Суоппардыы сылдьыбыттара үүт-таһа. Аны соттон үҥкүлүү этин дуу, ыллыыр этин дуу кулуупка эдэр сылдьан? Үҥкүүлүүр да. Ээ, эн үҥкүлүүр этиҥ дуу, ыллыыр этин дуу кулуупка? Ээ, этэ кулуупка олох аллаҕа активист буоллахпыт дии оччолорго эдэрдэр. Мин ыллыыр да этим, үҥкүүлүүр да этим. Онно ити азаараппат Николай Филиппович бокуонньук туохта солбуллубат музыкааммыт, баяниспыт. Уонна үҥкүүгэ эмиэ уолаттары да үҥкүүлэтэ сатыырбыт, сиэнньэлэ эйигин үҥкүүлээбитэ буолаллар этэ. Ким Аркадий Иванович Баһылай баара кэлбиттэрэ кэнники ити 60 70 хас эрэ сыллаахха кэлбиттэрэ. Евдокия туохха мин мин оччолорго солбукка собуок ээ кулуупка үлэлии сырыттахпына онно кэлбитим Аркадий Иванович дьэ үҥкүүһүт бөҕө үчүгэй бөҕө Туохта пляскалаан көбүс гына уҥуохтаах, чэпчэки баҕайытык дьэ пляскалыыр. Ол дьэ саала иһэ олох оргуйан олох ытыстарын таһыналлар аҕай этэ. Оннук уопсайынан кулуупка сүрдээх үлэ барар этэ оччолорго эдэрдэр да сылдьаллара. Үҥкүү уонна практикаҕа кыргыттата хаһыдьыыбыттара Куорга Попова Елизавета Степановна диэн маны музыкалыыр да бэйэтэ ыллыыр да аны хору салайар этэ ону фестивалга кыттан гынан чэ онно. Үлэ-хамнас бөҕө барар этэ. Биир эмит ырыаны билэҕин да былыргы ырыаны Ааныс, ыллаан иһитиннэриэн дуу? Тугу ыл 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 Бэйэҕэ бэйэм уруккаттан бэйэм ыллыыр ырыалаахпын ол Манна талба киэҕэ доҕоччугу бүҥкүлүөх эдэр сааспыт иэйиитин эрчимнээхтик көбүлүөх килбигийи туттума кэмчэрийэн хаалыма Сиртэн силис тарданнар, сибэккилэр тыллаллар, күнү көтө дайаллар, күөрэгэйдэр ыллылар, килбигийи туттума, кэмчэрийэн хаалыма. Наһаа үчүгэй дии. Дьэ уонна туох эмит этэрдээххин дуу өссө кэп Уопсайынан ол маҥнайгы кэргэнин киһитэ оҕо буоллаҕа миигиттэн сүүрбэччэ отучча сыл аҕа киһи. Ол ити Мартыба Мартынова Аанчалаах аҕалара. Ол оҕонньор Сут, сут саҕана комбайнер, тырахтарыыс буолан кинини сэриигэ ылбатахтара уонна илиитэ көнтөс этэ. Ол иһин сэриигэ барбакка тыылга хаалбыта. Онон сут саҕана ол дьэ биһигини көрбүт, истибит киһи ол кини баара биһиэхэ оттон аҕабыт оннуга аҕа буолбута. Ол кэнники били элбэх оҕолоно, уруулана кыайдарбат буола ол мин миигин детдомҥа биэрбиттэрэ. Онтон уонна бииргэ төрөөбүт ол кинини кытта бииргэ төрөөбүт эдьиийдээх Өлөксөөс диэн көһүүгэ баран баран түөрдүөн алта сыллаахха кэлбиттэрэ көһүүгэ үс сыл буолан кэлбиттэрэ Булуҥҥа. Биир сайылыкка олордохпутуна көһүү буолбута онно дьиэнэн боломуочунай атынан кэлэ сылдьан дьэ көһөҕүт да баас диэн. Ону биһи оччолорго ийэм баар этэ уонна ол этиим эмиэ бэйэбит бары бииргэ олорор этибит сайылаан. Онно ийэбит Көһүүгэ барсыбатаҕа, ыарыһахпын, уҥуоҕум дойдубар хааллын диэн көһүүгэ барбат киһи киһиэхэ холкуоска холкуостаах киһиэхэ аны кэргэн тахсан киһи хаалан хааллыбыт. Ону эдьиийим аах көһүүгэ бары бардылар дьэ Салаа сыыла сыарҕа таһаҕастарын тиэйэн, сүөһүлэрин иннилэригэр үүрэн сайылыктан барбыттара ол түмсэ сирдэрэ ол Хадаарга ханна эрэ түмсүбүттэр этэ онно түмсэн баран барбыттар этэ. Онно аны күһүн уонна ол ити били кэпсииллэрин курдук күһүн Бэстээххэ киллэрэн борохуоту кэтэһэ уһун баҕайытык ол аһаҕас халлаан анныгар онно олорсон олорон эдьиийим аахата өссө эдэр үлэһит буоланнар тулуһан сырыттахтара дии. Онтон кэнники дьэ ол сорохторун Кэбээйигэ түһэрбиттэр Сииттэҕэ, сорохторун Булуҥҥа ыыппыттар. Мин эдьиийим аах Булуҥҥа барбыттар этэ. Онно баран икки үс сыл буолан баран 46 сыллаахха төттөрү кэлбиттэрэ. Онтон биэс оҕо оҕоломмута. Кэргэнэ армия Ааман улахан уолун кэргэнэ оҕото аҕата армияҕа сэрии саҕана барбыта ровно. Онтон төннүбэтэҕэ. Ону эдьиийим улахан уола 39 сыллааҕы Бааска диэн бырааттаах этим. Ол дьэ кэлэн төннөн көһүүттэн кэлэн баран Дириҥҥэ олорбута интернакка үлэлээбитэ уонна оскуолаҕа остуорастыыр этэ. Ээ дьиэ уһуйааччы этэ эдьиийим. Онно ол мин бырааппынаан детдомҥа сылдьаммын таххаммын чугас бырааппын таххан көрөр-истэр оттон бииргэ сылдьар этибит уопсайынан. Оскуолаҕа бииргэ үөрэммитэ үс сыл балыс этэ миигиттэн. Дьэ онно бииргэ олоро сылдьан эдьиийим кэнники Уоһукап Ньукулай диэн сэрии бэтэрээнигэр кэргэн таххан онтон үс оҕоломмута. Онтон билигин ол биир кыыс баар Майаҕа олохсуйан олорор уонна ол маҥнайгы кэргэниттэн кыыһа Балбаара диэн куоракка олорор балтым баара. Дьүөдэн аҕыс дуу тоҕус тыһыллааҕы. Алта уончата саҥа буолла. Онно ол быраатым типография үлэлиир этэ, дириэктэрдии сылдьыбыта. Кэргэнэ эмиэ типография үлэлээбитэ. Кинилэр үс кыыс оҕоломмуттара. Олор бары ити Майаҕа олохсуйан, Майаҕа үлэһит буолбута кэлэн онно олохсуйан олорон онно олорон хаалла. Бары кэргэннээхтэр, оҕолоохтор, сиэннээхтэр этэҥҥэ олороллор ол балтыларым. Улахан балтым Балбаара ол кыыһын кытта куоракка таас дьиэлээхтэр онно бэйэлэрэ олороллор. Аччыгый кыыһа эмиэ туспа дьиэлээх. Быйыл ол саҥа оҕолор өссө иккис оҕото Аны ол оҕо көрсөн олорор буолуохтар. Уолаттара үчүгэйдэр, биир уола куоракка дьиэлээх-уоттаах олорор, биир уола Чурапчыга эмиэ үлэһит, кэргэнэ быраас, оҕолоро эмиэ үс кыргытаахтар улааттылар, бары этэҥҥэ олороллор. Онтон мин миигин кытта уопсайынан олох сибээстэһэллэр куруутун эрийбит да эрийбит дииллэр. Соҕотох хааллым хара тыанаттартан кинилэр аймахтартан. Онон сааспын моҕуур иними тоҕо уһуоммар тиийэрим буолла диэн баҕа баһаам. Эдэр эрдэнээҕи табаарыстарым билигин олох аҕыйах дьоннор эмээхиттэр хааллыбыт. Бары кинилэргэ бары үчүгэй доруобуйаны, этэҥҥэ буолууну, оҕолорун, сиэннэрин көрүүтүгэр этэҥҥэ үчүгэйдик олороллоругар баҕарабын уонна бэйэм оҕолорум Дьиэ кэргэним, сиэттэрим, уолум, кыыһым бары этэҥҥэ үлэлии-хамсыы сылдьалларыттан мин дьоллонобун, үөрэбин, олоҕум онон уһуур диэхпин баҕарабын уонна бу дьиэм иһигэр сиэттэрбин Кыра кыыспын бу кытта бииргэ олорон оҕолорбутун көрсөрүм мин аттан үчүгэй буолла дьолум барытыгар үтүөнү үчүгэйи кэрэни баҕарабын бары доруобай оҕолорум сиэттэрим үөрэнэн үөрэхтээх дьон буолалларыгар баҕарабын.